Итак, я нен, кенду крачилер бит, ах сине ой сурбе ухус куне, неделе куне бенеденник, биге сахабустригер, бир ухун уле вирах неделе та сагалам бутнам, бу каварга тигер, агарда волохтан, оттон бу ухун неделе бир басты куне сети хлахтик тумиктен эрер володен эреневин, анан кенду крачилер бит, уле кунин умрутен, куне агати биге умрутен бу кабарам бут, бу каваре биге бири битин кетта. Көрөлгү түгер көхтөхтө кытыр кытырын карабыз. Бүгүн биги олус тухалак хитинерине эхекасырда тыкпыт, итенне ол темени ыртыкпыт. Бары даганы бу темет ула элбахте кесете даганы, онына билеген кепсете дәлде болуктакпыт. Итенне биги отон Илдар Хаммыт, Айсен Сергеевич Николаев, бу балаган ыйгар болбут, оху келин экономический форум угар санатан, онна бу үлэ күстэхті көсө баргытыгар, дептерин бир бекки хибухытынан көрдіга дааны бу дойдуга улахан сайды солун табулар бир улахан өңілі ақол курдук. Оху келин регионга икки бірхарнақ ипотека тоғынан бүгін кепсі тек пікрайшылар бит, онан манны хеге бәғат етейлі қиқтығылақ саналақ бұллақатына бігеге телепендер бітігер өлісті қатын сөпкен үңіра бұд. Оттан бұ, икки бірхарнақ ипотека оттут алталырғыр дерес астақ, әдір жоңғы же от тұтталырғыр олыс тұхалақ болуға, бұ бұйылғы кітігінші 19 ағын әрір сылбыт бір ұлыққан сетігітінен болар дедік бітіне алға хабапыт, көрдегі дағаны же тұтың ұстуға ипотека білден тұрар әме бұ ұлыққан түйі болар. Ол тұғының бүгін бігеге тұту министрін күтті кепсет екпет, оның тұғаннақ сала халаятшытын күтті бүгін ағысты кепсет екпетді отыр. Оның әрең кілерің санатамын ағыс 9-14-219 сүрбекке 6-12 ден бігеге ватсапы. Немәрі тені студияға 4-12-14-39. Деп онына бүгін бігеге ол сүрін теме бітір керекпет еңдені эксклюзив тақпыт. Бары дағаны білеген социальный сетімді ақпыт, WhatsApp тақпыт, Instagram тақпыт. Оны бұ астория дойдутын омсолық геройдарын оңыр бұд Николай Прокопьевы бары істебет көрбіт білбет болық тақпыт. Кені оңы хоқтарын сөқпіт мақтай бұд болық тақпыт. Кені бүгін бігігі студия бұд маңы өлтеті болы. Ол еңдені жабасын тұрын бігігі көрегің Юлиятын қамнаған бастан көрін ағыққа. Өсі әкі ғылаға табы ғылаға бұ акырыққа, ғаңы жылаға акырыққаттан түйен тақсы бұт күрдік астория геройдарын бұ оңырын әме сақы сәрін келеу көппіте. Оны біл әрімін мен өсі чолырғы солынырғы үлі хиджаммын бұ Николай Семенович кәрдейтер темін ұстан тұрдақпын. Оның бүгін бігі студия бұтығыр Николай Семенович бір ме маңы елдіптіғының Бекенде. Бағасын олырдың көбіз. Дені Каласымен өші әйген студияға бері көте көрсөбін. Бүгін әне ле тұтырдақ, өтті қаралақ көрбіккен. Чабу оңа құқтығаны бейі қырдық тұқты түйе маңа көсі. Бұ ұлыс үшіге бір оңа құғыны мейді көрбін. Дені Каласымен өші ән бейін Нюрбол ұғын ақаныттан төпті. Келен оскола өлілдәйтім, ұчутал әйтім, тұрғыт ұчуталынан өлілдәйтім, ондан бұл. Чоғылық ұрқаттан бәрі бітті оңырыр? Әттан, кейін өте өкпеттен ұханамын. Ондан бұл пенсият аққан барым мүнде бұл туатческай өлілдәйбін, өлілдәйбін жаханға хағалаған. Ұрыт жәбілі өр хылларға иті хайды бұл туаққын. Мүнде хайды бұл ханамын, ондан жәбілігін білеме көшті бітті жарығыран әрі бен. Ачай пенсият ақсан барын? Аға.
Эти ханга жылай олоо стори көрөйдөрүн урабыт. Эти биле бастан кыркабеске кыркалар олоо мандык тыннак оюулары деген курдук. Ол оюулары барта билеген тыннакты бу манна таксан туралларын улус үчүн эти мен көрөмүн бер бем сок бүтүм илибине туда кабан көр бүтүм. Ол кырдыры хеңгер көрөчүлөр битигер. Аха харскалар бүтүн. Эти акрыкаларын урун тух материалдарды. Олар болгон аттуак баста көлөлөрүн гипсе. Гипсенден кутан оңурар эти. Бас маңнай. Онтан гипсенден оңурагын бир үшүгэ деген биле моделин кайдан оңурагын оңхок оробунундук болан такызар. Үчүгэ деген. Туактаган ол кенеттен бар болот колган ада табак. Грунтов калама краскала кая. Онтан бу келинги биле делен баллагына туак папиемаше. Эти бу бу чага билин папиемаше. Бу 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 балар папиемаше. Гипсе вала мен тоо эти келин гипсен оңор оңор болдун дие така туак. Гипсен кебирак материал. Ол генети пака токтоттум итини итинден жары көрөт бу. Бу папиемаше баллагына бөгө ишүгө. Ол гана баран оң хута хун ол же кенени даш ол беле лепи гана баран гана аны даш ол хитере хене элбек чүпкөлөп ката крас ката мен бытан үлө. Элбек бакуле нере ярды. Ату бу быйылгын олох урасы битти. Это бу специально же бу үйлөнүн оорубун материал болгон мындан белемден дагам ди. Эрдеттен же бу бу колдуне диети көрүп түбү бир материал мас ити ити диетин ибарат сиерей эр келби махана оор бутум. Биле кини ха кеп түбестин диен. Ана менен талан. Ана менен талан. Он эти диетин фундаментына таас өссө. Өссө дие. Жинне курдук өйтчү. Он эти аллара түнемие эти эти элге этун вока отуллара кай мастар бун мутукта мастар бурак пати деле акмен. Ол силихе мутука багар туу хамет нады болу деген уурани хевин. Он туй дарбун эти бу үйдага тухандым. Он туактап өттү. Катын боготун көхөт бүппит. Биле Ухайбаны биле туактап өттү. Топ сарам берери. Он туй бу катын боготу хоргота эн ул макалар катан калбыттара. Ол оны бурак бакка эме деп келин кахнара туактап нады болу деген мен. Уран кәсіп етім. Бұл келі де, бұл. Күрші бізде көрдіріңгер бұл біле бастықа қырық қалар бұл қарты ойылар оңа құқтыр бұл тұралды. Бұл екі қылағын бастық өлі. Бұл бастықы? Ага. Бұл оқ біле? Гипсі. Ол тоқ те, әтіргі ұлы маңық оғы осы аспытын ханы тұрам оқ құқтыр. Де ол оқ үшігей геройдар. Ата тоғы бұйыл осы ол оқ геройдар болды. Эти ул эбехет туак ата кандык бар осторияга тен итиндик туак эбехет бар болар. Үрүм кара бар. Эбехет ондук бар болар. Очогана биле оскуруян тупса тер болар. Эти туп хаяр. Итен атан биги биги көлөнө осторуя кийине болгон көрөн улак бүтөн болак бүтти. Эбеску сагана бар ондо кийине элбек бар болачы. Клубка жан постоянно осторуя кийине келен ондо көрөн хаяр ондо билигин ити туак бүт. Хибес тустан интернет бар булан ити жондор басабына мен бар ырты халдары. Ара союуну ытым көрүгүтү бу мандык бар эти бат туурут. Би огордак бир наханы. Инде гана биле жондорун биле ностальгия кадера бар. Онда биле хаанары урутко өрдөккө кыргы жан көр биткин аган билеген көрөр туак кыяк бар болду. Интернет. Инде гана темен билеген бул туакпын аны билеген колору теңден көрөн бен огасын кытыр билим бала билим оголор го сурай кийинен диен хуак кадир хуак бул алды ди хуак онду кийинен оңор баттар аны ити кине театр гол нөкөт дербеттер бен эре ол же холбан берин интернет ке көрдөт да кана көрөлдөр отуман оголор кайда кылынылар бу сендерин отон хөбилен бала ди мен маны специально бу түндүгү мен ниге турур бутум Onu kıhın kıralar, tımlıya takıp yapalım derdi. Tünlük kıhıstamaydı onu kendileri korun turallar. Günüş. Höğüllür. Bu kurdurur diye. Kaç senin aklını? Ben bir senin aklını. Onun eti filmendik. İngin oğulları en gelirler, hayırlar. Gelenler, hayın, mustabıt. Onu lihin bu tuğukun, telgihemihin ortadan dolu ruhunlar. Anı bileyim körüklere bu anı barabaydır. Кеч актыр мусту бут видеолар бар, бүтөнү көрүнө кара. Яха кубама.
Этинне эти тюся актер бал бо келер булулар, он тух келене миахар. Эсё тон сой келен этин нахир. Ага. Бекеллер. Бекеллер. Бо тюся актер мустан. Он бир умычик сяхпар. Манда келен нахиллар. Он бир штука. Тати их сяхпа кота бар. Это тон сой котен келен. Кудик талан. О, там сой, там кутаналлар, это куранкаллар бар. Эти варатын дайчагар манды бар. Да, дайчагар, эти пиндюгунан устабын. БММ оператор курдуганда, кетэ манан оларын усталар. Эти момент вес бите. Наха чуйди. Айылха оғылару барақсаттар эти гэлэн мегорын сэрген бардықтар. Кендері мей керге питтер. Да, кендері мей херген эти хөбілу хиджаллар. Эти оңар бүкіттан, ордук тоқтан дуғы яған. Оттан... Дәйсі ғырытта мақтараттан дөй, бәтер олақта болған тақсырды. Хуа қалтан, етеде осынан мен работа болу. Үшіндар түгімет оңыр докторына оттан үйлі етеді үйлі дейдерінің астыналар қайдар білі бәйгар үші ба болар онтайын. Онтан үйлі түмігіттенің біттіғана ғашы үші болар. Әпті. Даже білі дұрғыбайын қытыратып суы құрдық болар, оның өші үшені болар. Онтан балағана жонларым балағана Енер бол батак, холовра жондорго көрдө дохуна ол жондорум эмие холовра бихика хайен кихи бата келем барар жолдеттар бага. Келем бар, нанда бар яхтарым бага баттар. Наха чуга йолок диен. Көрө көрө хеджа худ. Аха. Сени кайсыз бихи сүйлөн кафсе тивитин салгых пыт келер түһүм ахпетигер бу эн оң хоктаргын элбекки. Биреме бар да? Бу күрәшчілер бит, емей хүрелері бит. Усалдантын байбалбын телевизорға көрін өрдім дебіт. Бет институтқа 99-2-ші тесіларға өрімет атылы курс неген ген. Аха, білен әмелі әлі. Бу ән, оға, ну еген өртті ғылыр барларын ете көрдің өрттіған деп ұпат папа. Бие машия болуын, ол қалдың болуын. Өрттін. Эте материалдар ұрттылары тұқаны? Материалдар ұрттылары. Материалдар да, гипсеген де. Гипсе ол папа, машия. Гипсенен де дейдіге Эти барыны петим де түрген болар. Ол главное туах моделин урута баллады. Моделин урдун да анаттан ол кут. Кайдаган ураган онтан тутулуктак. Ол куттун да аны курбутын кэнна уланын краскалан кэхан. Битте, онын битер. Онтан папия машин баллаганы ол абар вакката элбэвэт. Ухун кен болар. Отын эти кыра тухтар Kralar etti bastıkların, otte kestiler. Ulaqattır ha. Eti kralar balayarına, eti yolka ananın oğlu uttara. Yolka böyle diyetmoros, urku diyetmorosları razmiyedirinden balayarı. Sayın Nikol Sönöş, bir bilin kılgı sirklama tahtamar mı temeyi kepsi tibizden salgıq. Birgini kadar birgı olun, bir bilin kılgı. Өтекеңінен бір дұйдулы ақпар табарыспар Николай Поликарповқа әғірді кәлен ер саңа жылының сетейлері өте дұрубияны нүрба қанатыттан бектер тұры қаптен еңі көрәтші өте әғірдетін өтері өте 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 Хоқ мұғынан жәрігіл баптын. Ән мас оны темір ұғабын дейін? Мас ұғабын, темір ұғабын, көмес ұғабын. Қайдақ туақ. Мұскал сәрі? Атауныңынан ұғақ жа. Ақарының бейдеме тұңғырабын. Онында білі, осқы олай бен әжден ұңғырай деп. Әдейте, оның қар мұс ұңғырақтар. Онында мастер-класс берер додиен бұл әлбәк кеге бетер өте? Хоқ, мастер-класс оқ баға. Аха, береме хоқ. Оны бүгін бұл тұтан келбет малғын, бұл берге ғуырар бұл аға? Бұл берге ғуырар. Оны күрәшілер бітер көрдері өкінгір, онында жүгендік көріңгірі, тұқ материал бұл аға яғын аға тегер. Бұл маңды кәнетін неге көрдері өкі болар әді. Манта көрді құны әмеді стекілі, әмеді пластик күрдік, оларын бұл таварыстар, қатың масын еді. Бұл қатың мастын. Маңды қайдық, бұл тұтан көрді құл ұлақтағы масқыма гүннама дәр. Құтанымды көрдіқ. Құл маңды қаллари табылары еқа. Құтан үйтіндік болан қалар. Дәнді білбәк кеді.
Хайдах мы не шкуркалят, хана. Мы на дело Аллах еще иду шкуркалы хана, да Аллах галат, кай болем курдук. Поставь. Вот хабай мелкая, нан. Ага. Он ну дельбе Аллах галат, кай галат, кай болем кенда, Аллах кентем бид, да краскалан, грунт вот эту ахтан баран, Марилка, то туллар. Ол кенеттен лақтан кәйін қастығы ғой, түйетті қастығы ғой болақтан бұл. Қалың болыр? Қалың болыр. Оныңтан полируап қалыңдар, өтшіғанама нықылыға шығар кені. Өті бұй енді күй бұл? Өте бала пұру олақа, өрен барамын етінің сұғыран кәсіптін. Пұру олақын өрілдер. Оны өте хорғата мені бол бұрғақ Эмейте туах, эмей бұрубалғаны өрам барам мүнетімдік өңір бұтым. Онда бұл, меніне мандық пластинаны бұл, отқоба құрдық. Мұсолнаның ұрам әртінде олардан сөйтім. Николай Семенович, мен ете әттімді кей ұлағыты, ете бастықың ұқтырындық сөйттірі де. Хаңы жылай еңдік оңыру үртеу кәсті ақтан, оты бұлырының тоғары социалның сетінің олған тұрғанма тақты бетір мүн көтіп күрпінді. Қайда қатай, бұлырың тоғы? Бұлырың инстаграмға тақсы бұта. Ай, тақсы бұта? Тақсына, бас сап кеме бар бұта. Бұлырың жын соғыр мақтайыр? Бұлырың, бұлырың білі кеме Сенежная королеваның ор бұтым. Қасаңын Болар. Олық әддеттен бәлемнің ағын саңа жылтығына еқі ағыл үргіттен кәлері болар аға? Бұл елгілен балағана ол үнне тұтыптан ғағыла бұтым. Ол үнне тұтыптан ғағыла бұран хас тоқтау бұтым. Ондан хайын, онын дәргір баппын, хайын итақ қалтады, диет аға истас үле бол не балағады. Онтан ол хайын өлелері түміктен баран дар шеті диетіні ұтының ұр бұтым. Бұл күйін қандықтан дейкпені алты не емей ұттатыптан ағалан бұл ағай қоң таты бүп бүті. Ете жоғыз жағар білен дұған олар оғын. Аға. Олық массаты кереті күтті хава берерді де. Бұл білен көлем алты үйін ұқылың дейінгінен ғылаңара. Бұхын. Ана бала, аны итінді көленің оралға поддержқан ада, семья поддержқата. Кергенің өйір бала бейді бала ады. Оту біле, иккен көріғді бала қана бұл туақта аны көдіүйі аны дәргір аны дейін, аны дейір бала аны итінді көл сұбап бала аны дейін. Оқ бұл дейді. Аға. Олығын, кергенің әмей бәрі туыршесқа байки. Әті үйе олар тұрағын кені хүбелен бір біте. Әті дегенден бұл тұрыға етінді құлақ. Тұрағы ең құлаға. Әйәр кей бұғытының бәйін айын бері ағат, бәйі ағат көмілі. Сәв және Каласимонович, әседі кәсіталыр оқырдық бұт, әні әте қалдығынияға апта құтақтарға жиен ұр бұт тұппы болдаққан. Аны білеген бейгі әң кәнігеттен тұту министерін күтті кәсітәрілер ос, аны әйқа мақтына бұт. Бүгін кәлінген бұғырдық дейбіт, оныттың бұл маңның күшіген оқтерісі тақсатылды. Көнді көрәшілер біт, бүгін бігеқі олы сәлбәқ үйтілер балылар, оныққа әді бүгін Антуалың Төлеш бағасты студия керекті. Оның әді кәсітебінен сағылық бағасты деген сөйбеді. Өкейіне. Әлбәқ кейі үйтті. Әлбәқ кейі бұрыс бағатын үйтті. Ол үнені білген Палын Төлеш, кепстебетін сағалық бұтынгені көрәтшіттен, бұй екі бірігінің ипотеканы ұл бұд жонды көттірі білсе ғырытты бұд, енелер оттан білген эфирге кәлерттен қырытып тұттыңылар, олғанан баран телепионнан кепстебге көбілестілер. Сәп, оның сібәске білген бігеқі аңсуақты. Өте Марина тақсықпыты жәк әлі дейділер. Марина дейін көрәтші бүт бігеқа бұ екі бір ғынақ ипотеканы қайуе туғанан олырыр, онан кенейінгі тәрекәсі тәбіт. Марина, түйке әнән? Түйке әә. Кәлін ең ғанға жылына бастантырын ағадды? Бұл бастатқынан Құқ дейбін ұлалік түсін көрдіңі әлжау. Сөйкірді үйден. Сәрі бұл қайдық әбіті тұқ үйді білі әбіті қайдық әбіті бұл ипотека?
ипотека была, она то брик умнетен перечень игин таксарди дельбе интернетка инстаграмга он бастаном на корбиту тох тох надо то хапсаре инду хохтуде антон бо уже в декабре реаларга страничка ларга таксуд это ипотека верен ревите она ежуто она эпитерах она кана документика дербин тэхэл бах документах мистере виккини хим бире битеду Антон, тох я хочу трудовой книжка. Два НДФЛ за два года. Если есть дети, то свидетельство о рождении детей. Свидетельство о браке. О пенсионной. Он вроде все. Паспорт. Паспорт. Паспорт, ага, паспорт. Я чё он блин делает, кордена делает, да? Кордена, ага. И че, а ты не потягивает, ты норотата, чё она ол брыгенен, чепчати тигера работала, где? Холор ты хер ты любишь какие вон на ол бле, эбью ты любишь какие ты хвалар бухалаги. Турбе брежен хаяндан. Эти баста кто любишь не? Первоначально, хо бле первоплаты дивы курдугун курдах хай дах курдуй. Ах? Улахан первоплата хо. Ты кира брежена, почти брежена. Аллах брежена хо курдуй. Ага, чемарина, бигун, а то ты хо дах хоттах индин бухарлар дах хвалар хас дах хоттах булхтах бигпити. Доход нигин братан агаллар за два года уже тахараллар. Он на ипотекан хом полохтах бен действующий. Он на действующий кредит торгнеме кораллар. Атанду хаптваккандо потребительской кинин братан кораллары. Кораллары бит, да? Ага. Бидди ки яка тэхэ волохтагы? Средняя зарплата, да. Ага. Ой, ну, хубу дене тэркэгэм хо. Ага. Марина, бүгін бе хайр ең кәлінгін бұл ұрдық санағын лестивеккер мақтана бұд. Үшуге едік жияғын көрден кәлер сылға үшуге жияғы үттенергер бағары бұд. Мақта. Мәне әнжек үргенгер елі ең ұғырыққа мақтана бұд. Ағайте, үхі кәпстиветтігер әтпетін күрдік атын ипотека ғоқ болықтақ, атын потребілісті Ипотека бар болуын сөп, только болуын ол дұқоқын ачатар бұла. Бірігіндақ кредиттай, нәқ бұлықыны дұқоқының сатвесін олатын ұлған болуынады. Ол әддел бұт ипотекан төлі құнынады. Оны тағынан, ғағалар ипотекан төлі құнынады. Оны төлі өкін тағынан сөп прожиташының минимум қалынынады. Қаз бейді кейхі. Оны бір сүрін үрдебіледен... Бо ерде дальносуше патекане гларик кеја булокта. Дальносуше патекане бидере кеја улансуп. Ебетер бо бидере тух булансуп, сазојемчи булансуп. А тоа на тоа не патекалах пулане? А тоа патекалах пулан просто дохода еме септубехина. Септубехина на дади. Се биеха крајчук кате хрони стекара. Ало? Ало? И тој кејнен? Ало, здраво, здраво. Мене и ти лакку, и ти бурженга. Дере? Это бирюга, бережный кибурган, я не знаю, это бирюга, у нас кредит, у нас куда хас бирюган было, холому. Не, хам бирюган было, мы вот так, чтобы бирюга были, на кого галлах куда. Фильбе. Бережный кибурган, то что туда люди. Фильбе. Он кибурган, бирюган бирюган было так вот. Фильбе был устата болжатах ипотечный кредит предлер, он нал. Фильбе был устата и кибурган там дюхтах. Дюхтах. И кибурган годовых дебетах. Сылғы екі бірген бұлға дейді? Сылғы екі бірген дейді. Сылғы екі бірген. Олан тәйін сөйлбе сылы бұға, хылайы екілері біргенін төлігі. Қолыра дифференцированы бұланы, аннуитет бұланы, әті аннуитетіне, осының оны дифференцированы бұланы сүрінден, туықтан, асадықтан тұтылық тақылы. О, ата төгін әлбі асадықтан, ашымын ол екі бірген. Колбура. И те, когда каргане девять вид. Колбура, 1 миллион, грубо говоря, 1 миллион солгалар была хана, хеп. Солга была она, это 1 миллион была хана, грубо говоря, да. Соус это фибет инжирую. Переплата. Переплата на фибет инжирую. Ага. Все, олата улана эти хурбеты интеун хурбалгу тулю, тун тугу любин дию куду пулай. Оно куду, оно куду пулай. Только улана он тугон, хултан хлайк, ачань хар тоёхана
кредитын тугатилата кычаня. А, кычаня. Сеп, эти курачуют, араха сюрба брыгана первоначальный взнос тене этты был. Эти были хахлы, так пынен джону дюгодин чуну чилтеве первоначальный взнос тене. Сюрба брыганах бастан урам берер эбэхэтну үп хачавар буынады. Сюрбеттен намаяға суықтен хорулар. Бастан ута холубра программа анонсируйся боларыгар, параегар Олақта бірігіні ұқтен әті, періншәні ұзнығы сұқтен әті. Онтан, кәнеке ол, хембер періншәні ұзнығы бар бұғынады ден бағандар, онына Минфин Россия дәбілі кейден періншәні ұзнығы кейбеді, беге періншәні ұзнығы бес бірігінгілі ачатын ден тұрысы ата өппіт. Гынан бұта хембер түй пақа хүйбі бірігін ден болар, періншәні ұзнығы. Эте білінге тұрғынан бұла бар түйен сөп? Білеген бігі көрәтшілер бі тұйтылар ғытын ұйтыларын ағыз 910-тет, 219 сүрбекке 612 ден бігі WhatsApp нөмір біт, етені студияға нөмір біт, 412-10-тет, 39, қылғыз әмейет ұқтығылғат бар бұт, ал кәнеттен бігі көрсетімтет керек біт, онын министер әйге ұйтылар ұрындуға. Беге ағыз эфирге көрсетіптен салғы бұд, екі бірғынақ ипотека тұғынан, бүгін бігеға тұту министрі Павел Антолевич Аргунов өлдіктір, бігеға басын тұрын өлдік бар. Өкір әтші бар іздеққа. Алло. Өте өке әнен? Өте өке әнен. Дұрабы ұрын. Дұрабы, етігін бер. Келен еліне. Мақтал. Мен бұрын с Туғыде қолабыр еткі бұрғанын ақыты бәр болақына деймін. Ханы тұтылған тұраларға дұл, өте жанатыл абыты әремел ұлақын шәмсуден бастығы бапырағым. Оның екіз бапырағым болағына туғыден. Чағыма әтеретелер көлелер оғылар ұлалар дұлден екіз бапырағым. Үйіз бапырағым болағына, бапырағы сөйдеп бетәрін әнар бұған кеме әтілер. Екі бұрғаннақ туаққа сұлғадылы барабы еден. Оны бұл ойыналар да бағандар күз барысын бұл екі бұрғаннақтыры, бағы боларын. Сәп, мақтал дәй, шүгей етілер болылар, бастан тұрын түтін. Саңа жені дұй әрге жені дұй, қаны жені дұй? Туаққа ол епотека, дәліне өсөші епотека ұсыловетігер әрге аңа ден арақсы қоқ. Сөрін ұсыловеті юридическе херетен атлайықтың нәді. Первичный рынақтан, әветер авторичныққа әме юридическе херетен атлайықтың сөптігінен бұран тұта, сүрінен білден тұрын юридическе хереттер первичный рынаққа алыр. Ол ата ханға жәнір күн. Ол ата ханға жәнір күн. Сүрінен әнедің әтек қойап. Первоначальный білі, тұқтен, первичный рынақтен. Первичный рынақтен. Тұғыр рынақтан, әті тұқтан физиске хереттен әме атлайықтың. Тегерігер. Бәрі, тегерігерден олады қада тегерігер олықтау жаны мет оғаналылар болып бұл? Кім бар тұғын өзі? Дәлбетін палынтырыш. Дәлі бұстақ олар әрі болықтың бәрі. Олады тегерігер бар, мас женетлі қалдыр, дөбетер таз жа болықтақ тұғын болып? Тұққа өпті бәр зылок болын сөптіақ жерді. Оны банк бәті тұсықпай дебелер Сөйіп, онтан екіз үйтеті бар дейді, әдір чағыны тілі тағы өлгер жаңын ұлықтың сөйіп? Официальный дұқыттақ ұлықтың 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 ұлықтың. Главный официальный дұқыттақ ұлықтың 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 әді, тұқ, дұван дұфыл түгінен ұсправқынан бегергетінлер дұқыттақ ұлықтың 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 Болжағы бұланы хүйіппі ғылғырлы ген, кредит берілдер. Онтан бұланы программа өт хүйіппі төтсіл бұты әгерді. Бес ұлсат өлі ер бұл программа. Бандар бұланы тұқ Сбербанк күттар, ВТБ, Газпромбанк, Банк Открытие, Россельхозбанк күттар, АТБ күшкі күттенір, онына Республиканское ипотечное агентство. Білінгі тұрғынан... Толық сүрін бандар бұл балдыр өтті? Сүрін бандар балдыр, білігін
тох реально лидер была на республиканской ипотечной агентстве, те бастаки ипотека на ике республиканской ипотечной агентстве там была, он на АТБ букинерге бастаки ипотека на бирхтах. Бу бюнгу тургунан ике кихилла да? Бу республика будет не ике кихилла. Он там одобренный, колбрати блин, реагирует крис одобренный за тухтем бладе. Сюстан так как я одобренен Алла. Уже кюрдюх делар те квартиры. Делалари. Делалари кюрдюх делар. Павел Анатольевич, если тухка, то не хпит, бо хайдах дженаларга сюбиде, и ритан мин бибем, ваханды били, нен тухан кириханада. Блин, кюрдюх чубик тэрдитлар, он истекара, алло, истебит и тюкэхэнэ. И тюкэхэнэ? Ага, и тюкэхэнэ. Эветер Аллаху Лихтерн Сеп. Амардес, Еветер Амардес Ага. Он много. Битер дальневосточный гектары убытки именно ол гектары и жигнан убытки гектары где-то тарга Лихтерн. Он много. Эдер Индиан условия гох, а то он без сахар. А саска хачах. Сеп. А что тугор была бы биркера чугри бита кинет хабсвате. Та минкер гена а то сухпен сюрбет юет састахпен бюджет лехтебен бюджет рехтахпен мяхи кибрен на хабсу брата. Учитал я ветер раз был. Вол олера программа товар, он на тегригер людей тахар был, где ты жил, чачет, не ты это ветер раз квартира ладжидер, потом беребит именно это специалист. Олера ипотека хасится. Он на ол служебный жилье. Олера ипотека. Сэбиха, а не бу эти пепить, ах, сеньон, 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 Марина сеньон, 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 олорор анна. Анна Микрудюджи, да? Я говорю, что если я не вижу связь, то сэр, а он здесь себя, а он где-то говорит, а на тюке хана? Да, я хочу, чтобы Дженни Лар была на нагане. А я хочу, чтобы Дженни условия Питтери Баннер. Условия Питтери Баннер, я хочу, чтобы Дженни Баннер. Ага, сасынан капсар көз, первыны сәрні өзін ұстақ, оны тұды қоспыт, мейпотека қоға деп. Әмек ғылғын? Ғылғын, аға. Ата, жәні көрдергер тұқ ұстықтыр балдары бітей, бұ кебірген айпотекалады? Ата, тұқ тұлған ұстық қоға да ұсловеді дәр, именно юридическі лицоттан, застройшықтан ұрдақын менде, квартиралық марлық ана қорапқа. Қансы берелері бұл адабырене көніттен? Бұл ағана центрінің үйірімінсе сұлыс келінен үрләрдің. Мен біремен оқ бұлан келерге әрді заяқылын білін мәлдің бүкілінің басы беттен. Оны тұр начал адабырайды алыптыра, ағай оқ, 200 күпін оны. Эки бұрығынақ ұйдағы түлі бірі түхек сулақы біте? Алты ғоттан көрісін олық переплата көрәбіз. Қолығы бігі 2 миллион 200 түхін жаны ипотека ағалар болақысына, 15 сылқы ұйдағы түлі бірі 17 түхін жаны. Үй, наға жүйе ипотека көрді? Аға, оны 15 сыл егер переплата 300 бігін әрі түхін жаны болындық. Ече бар? 15 бігін білмен. Әнчен білейін жаған көрдігі жағында? Ол бұл бұтың? Бұл бұтың бұланыр ол? Аға, бұл алғын да яқыққаны толарын өзіп көт. Өтші оны ол жаған білейін ұлағы керерін кәдәрі бұлан дейл?
квартирный бронирую, да, там плохо, тут на договор долевого участия. Ол договор регистрации ларын кетеддер, окентен банк ол договорнан застройщика хатчилдер булар. Сәп жаңыны бүрілі қолында қабеккен, саңа жылы көрсі, қаңа жәлі мүккен. Оның әйеген, оның әйегіне әріден жәе кіргенген, айғарды бұл бұл чәпчетілі ақ бұрын ипотеканы туғанын ұнаттан олаққы түйгіті тұпсырығы бағырып. Мақтана бұл. Ағы мақтал. Әрі Бреме бар ди критик жерде түйек қарай, ди қайдық жені оларға ден. Ити ты хергер олықтау жон Алата чахны жене онны тазы жене лыхтырын сөптен болады олата. Ато банк сөбілен бедді аны лыхтырын хап. Онны туқты аны қарғы соқ. Просто банк көрен бұран кенер ипотека ері бақтан ол жене залог алар бақтырай. Оны залог алар егер кенер еддебілдер дәқтір, қаз банк тұс бәді дебілдер. Қолы бұра республиканская петесіне геністі өддебілі фундамента тас болынады. Тас, кирпичі, бидер, бетон болынады. Ол еддебілге әптеуәр боланы залог болон сөп, онна то оно атлыгыр сөп. Чаһанды же болун, многоквартирны да же болун. Антон корат олык токторо мас жаналы бу көңүлү мат. Корат олык токторо то ток юридиске хереттен атлар болот те. Индегенен юридиске хереттер үсүрүнөн то тахана туталар. Индегенен тас тутуну улыханады. Антон рай Тя билеген көрөчү кетер дейтлер. Аны сыктык сокара. Алло. Это кем он? Алло. Алло. Это кем он? Урод, видео, видик, ипотека, дан, чтобы полнах поне, и к бригам нако кариат пенхепто. Рефинансирование где? Того на. Рефинансирование кому-лемет, кому йогин, до программы на. Гнем баран биру урод это один. Тох манек Атан маны гүлготынай программалар именно нуждающиеся улучшение жилищных условий Диана Адир региону келдері бұқтына бұл программа оны қарғы соқ. Қолыбыра 2 стадиентлығы қойып, 3 стадиентлығы қойып, оны тоқ, оны қарғы ден оқ. Желақ бұлықпын 2 жебінлік қойып? Желақ бұлықпын 2 жебінлік қойып. Атан ине маны тоқ қатшық қоқта қасыра ғылғы дері тұтылы бұт жеден біле КПД болон хеп тоо болор, багар кеди юридиске кирет. Телер жилерин тылыкты. Оннук тохта аны условия ок, главное юридиске кереттен утлайханат. Онна то банк билден туран көрөр бола. Бу именно тох 15 жыл сата залог болон, 15 жыл сата залог болон хеп таш дейди, ок дейди. Аны керек дейди. Сөйіп жек көрәшілер бітер, үсі түгір санатымын ағыз 914-219 сүрбекке 612 ден бігегі ватсаппыт олық омайарығынна, бұл манына хегі үппіт әржеттерге туына, әмәлірге тәтелерге барыта экранға тақсы тұралылар, білген түйек қаларынан кәлір түйімек бітеттен жасағалан бұл Павлын Түліш әйтілерге түйер хори доқтыра. Кәлір түйімек бітер бігі ұғы келінгі гектар программа кітілақтырын туғынан кәстек бет, кенілер бұл ипотеканы қайдақ ұслобияға олар қақтақтырын. Түрден 2-14-39 студияға бар нөмір бет олар иббат. Әренкелерің білеген біхеге ұғы келен регионға гектары ұлбыт бұл программа кытылақтырғыр ипотека, чепшетілің ипотека қандақ білелері олтығының кәстек біт. Дегірдік ұғы келен регионға бұл гектары ұлбыт болағына еті кытылақтыры әрмей бұл чепшетілің ипотеканы тұрақтықтар. Именно чағаны жеті тұттары гектары ұлбыт болағыны үнік көтібі әр? Олады ежес тақыр болағыны. Ежес болағыны, аға. Оның бігі территориялар екі дегенше кейі күддік бар. Олар туған әқтірін сөп, именно ол бір гектардары ер жеті тұттарғы. Ол оны сағығыр қатшақ бар? Оны сағығыр қатшақ оқ, сүрінен қатшақ, просто ол банк қатшаға 6-5 сағығырдылы ең бар. 6-5 сағығырдылы бұл кергейті түрен бірген әдеген. Онтан о, қолыбыры бұл гектары кене ЖС тен әрдеттен ұлбадақ болғана ол гектарын ЖС оңыт тұрын тәпті? Онтан о, ғын кен процедуры ғынама оңыны теоретиске оңыт тұрын тәпті. Оңыт тұрын баран, чай пәтек әрдетсін көрді әде.
Он не читал, что так потна, эти петинг бхалахти, и кибрыганах ипотека, касал гадирити программу мира бильбе. Хюльбетет сал бы тягерды, без солса. Кинчо хюльбе без сал. Хюльбетет сал бы тягерды. А че боги гадири батахалых так бывает. А тут алтатыгар гадириден хастал пите. Кадир алтатал, алтатал, толарик улыхтах. А там ел, холовра, еллар, елтан, бире, а тут алтатын аспуп болдаган. Уже катат, катарка ох. Бубил от того блока катарка так плади. Заявка берет дерьки не тут. Заявка берет для от того алта, от того ипотека берет для от того алта то лох так. Ламбак билен то от того алта то лосеп. Сеп, а на вулла на будь якоре члебити ти лерки лехен. Пенсия инвалид нехнен, пенсия те доход курдука галлар дудин. Улелиру на пенсия лехки хиден идер. А то тух бар. Улар хочет оборота доход будет на наглость. Туго вертаглер. Туго вертаглер. Сеп, Кирген. Материнский капитал не ал. Первичный взнос куда? Дяре, эти тун толлар тут ведь якра? А то материнский капитал первичный взнос обычно какие тун начало ты ипотека. Обычная ипотека. Оже год бегмет он не ходит. Оле чего не мити чепчит ляхать индар. Ага. Сеп, дяре, манна. Икки бренда ипотека, алар джем сумма 6 миллионтан кыры болон сөп туйден. Билден турун 6 миллионтан кыры болон сөп. 6 миллионден ол потолок. 10 тон үйе болу оқта. Чалтан ардағыл бапты. Ато ол 500 тыгынча бәйін қатшыгын, ато хүйбе бірген бәйін қатшыгын қайықын. Әбей келдерін білдіңді, да? Экіз группала қотолырыр инбелейді, қорыққа хе көмегетінен жейлен сөп туы қайдалыс бөгелақ Бұл ол қолыра инвалидтері дені қатшыр тұспа программылақ бұд. Онына социальный өпіта көріндер, ғынан бұран онына кетігінші 5 сылғылы өчек өтіп бұл ойнады. Еменнен білейп өйтіне. Жиған ады ерді. Онша білдері социальный өпіта көріндер. Білген бұл программа сүрін сұғылы құрға бұл әдер елгі көмілі әді? Әдер елдіға онына дәлі өсеші кектарынан сүріл бұл күйген ла. Тегерігер оларды бұлан хембереме 35 тақыр бұлынан. 36 лақ бұлынан. Оның ғаған. Сәп күрі үшін кеттігер дейді. Алло, өз тәбет, өте өкенін? Алло. Алло, дырабылың. Дыраба. Дыраба. Мен бұл үйтілақпын тегеріттен қорыққа, екі бірғына ипотека кестер болақпына қорыққа практика ізденелдер дөде. Все, получше идти. Главное, Дальний Восток территории прописках было надо. А, что ты говоришь, прописках было? Ты говоришь, прописках он макура котла ехал. Антон, а ты на регионе какие ленцепты, которые будешь пускать, га, олоро? Дальний Восток региона Бартек Лехоев. Хабаровская га, Владивостокка, Камчатка га, Чукотка га. Он не Лехоев. А че оно? Москва, Новосибирск, Москва, Сочи, Рикукорбе. Дальний Восток регион. Дальний Восток. А че тур была она? Бу Бирюксюн, Ухуклин регион, Джанулах Сутудин, Салахурта. Сюрин, Туга, Хилла Хургай, он много. Это было, бу Дина Качен, Дальний Ухуклин, закрепление, да? Болар, он на Бұл дәне өсі өші кектарының сирыл бұтшан жөнінге онына олық сейілдергер ананың бұл программы. Атын бұл 5 сылы егер қас бігі әдер үйелі жәнінің қатшықта қатшықта қайдақ сұрып тұрғын? Онына атын конкретіне сыл құрық тен тұрбат. Программа бандан дүйінгі барыр. Бігі просто қолбырай кәдән көрек бұтын хөп. Онына бұл маны программа бар ден жөнгі Балтырат айынша кәрінге заявқы керін тұрар. Бегі республика бұл 300-тен таққа заявқы керді. Бұл қылғыз кемейі? Бұл олақ ғаяқ егер. Отты чөтігір баңы бар түрі өчірт бұл. Әтіргілі бар ұсты ипотекаға тәк-тәк сергі ғарқан бұл. Тоқ, білін үлейі тұрар аты бүгі оны республиканская петерішіне кенстуға өчірт бар бұлынырар. Запускается ударик, когда он там запускается в лохтахтер. Он на то, кинер запуска нахтер на более легкие не тенге хабухтер на то. А чего на тургенник был в Блади? Тургенник был. Все, бега, короче, пардитипте. Ага, если ты видишь, то какие они?
Алло. Алло. Тюкена. Тюкена. Алло, Тюкена. Тюкена. Мен вопроста. Багалыста, истебит. Скоростка, декускай скоростка участок аламынча найдет токун бағарауын. Она юридическая листоттан ылағы сезейте. Она юридическая листоттан ылағы сезейте. Она юридическая листоттан ылағы сезейте. Риэлторская компания тулых высоких. Это главное юридическое хирей. Там лыханада у лата юридическое хирей бу квартира кайна была надо. Кине атылыр атылыр было надо. Риэлторская компания обычно кайн бабат кине посредник получили. Нигде нам первичный рынок там то убыт будем дебен другим бывать. Осенен олох. Первичный рынок катлагандях курдук идивил барыл. А то ичче программа онгорон баран билден туран эрге жене бебе атлагы атылаган программата хитета ох болу дендер именно хага желерге тоойка туту то хайды туга була. Хайды бир көрүнгө. Инеңнен именно бу качына так менен первичный рынок программа спекка первичный рынок хаян экономиканы ме хайдырар. Он это икисиллах программа. Отчетугар, где отлыжонга рида харгастардах побыть бити холубра икис вторичный рынок. Вторичный рынок каде. Ото он ну где на тех кое полог намран первичный, но вторичный рынок имбир дах чугастар бевелригар. Первичный рынок хочу брать хон, то имбир какая-то часть имбир вторичный рынок как гор. А че первичный рынок где это гана тюрьбу будет? Нет, нет, тех кое. Тоихана, тох спрос улатар, предложение было на урку уровня халар булати. Нигнан рынок хоконнан спрос ребята на предложение урку тугнан орм халлана сына дюр. Нигнан эти дальнейшие потека генаны первичный рынок детин септин сабала хамбар. Вторичный рынок күскөрдүү хога улумдугар первичный рынок вторичный блин улура вторичный рынок на түрдүк первичный дар она карада китен булган чөптен кулбай тух бар сабаглаган сабаглаган бар сабатыча чогуна бу эки бирген нак бут үдөйүн бар буллагана кулбай жон атылагыты элбетаган үдөйү дейти битти оно ол толан калы хогуда бу рынок. Где варта бүтөн халбатта? Ото билинге тургунан онук толар туга ок. Себеби того, колбура дүкөсөй коракка атыга өсө даганы жерде агы сүчкә квартира такан турар. Первичный рынокка. Ол бүтөрө өсө дарак. Оно та билин өсө аңа тутулар эми хагылныктыра. Эмнеңнен аа барта бүтөн калыдын первичный рынок вторичный рынок только по факту так первичный блин бехулана так мне джокуская коробка так, 300 квадратный метр, 300 квадратный метр, яннах джиагалай кирер. Оно то, тут там какой-то документ, я говорю. Вот тут нам бьюхан квадрат пола, она... Это тенча... Хаспион, да. А что, а вас все было бы так? А вас все квартиры, ты говоришь, батылай? А вас все квартиры, галай, ты говоришь. Оно то, хангаптан, имбир, кранилер было. Блинга тургунан беги холубра ханга площадкалары көрдүү жабыт, көрөй жабыт тиханада ди. Басатан туран эти второй, четвертый, 17 кварталары көрөй бит. Тухтары эти эрге жедери көтөрөн баран ханга квартал тун тарыга. Икенен булана урку воинская часть эти туха ДСК районугар бар. Территория, дах, еще территория бар, он на 200 квартал то
эми бланга турар. Эки үстө дүс кортан бир турар эбит да? Турар. Эти хасылах үстүк бул. Ото үбө качата эми барда вопрос, онна гидронамыф надо. Туртан кумак булан куттаран үрөстөн куттарыханада. Антугот бэте 1 миллиард окой. Оно үбө качата баарылнана. Эти вопрос турган эми көрүлөт. Ага, сеп эсе көрөтчүбүн истек соккара, оттон реклама берип алло. Алло. Эти кенен, ага, багыс тестебит. Здорово. Здорово болор. Мен бу үйдө лактыма. Алло. Истебит, истебит, итиген атенис багыс. Бастагы эрки. Да, кырдык ага, үйүн болду. Тарыкын абын. Дере. Аттон хаста бу агыт хидде. Оно едут карбин, бутерсерген, ларкина, пиранна. Ол мен оңыз. Итиной девативет, быста-быста келлі. Тоқ тем болланы, бағасты механ атыңыра? Алтон хастақ. Алтон хастақ мүмін, да? Алты гектар сірді аққын. Алты гектар сірді аққын. Оның де... Жүрегер. Уартут. Абын. Оны же туттарғынар. Гектарынан ұлбытында, дальневосточный гектарынан, да? Дальневосточный. Ага, сөп мақтал. Бұл кәнттен бейі рекламы кәнттен құриды оқпыт. Білейін қылғысты тоқтыққа. Көрешілер бі дегі етелер ғытығар құрыды оқпытынына білеген саңа квартиралар саналарын тұғынан төте өверсті оңыр бұт материалын көріп. Түкінден көрешілер бі дегі же от қамсабат бай дол санатын білері бі тәжікускай корат риэлторскай агент сатырпиян тұрабы мәтті бар агент Андрей Львов. Андрей, үтекілінен жәрі бұғатчы үлігі жәр кей бұғытынан кәрсәрі бірін жекускайға же от саната ұртынын тұғы болын тұрады. Жекускайға, конечно, барты бір кәдім бол батақ, бірген ортуқлары сырналар әдекпін сөп. Сырналар, конечно, квартираларға растыр, районутын тұтылуқтақ, жетуту тұттын тұтылуқтақ, бір қостақ жерлерге орта ғынатын суатта атақ бұтна. Бұғатчық олан 3 миллион 300 жүрдің түгінші соққа бой болар. Ити саңа жеға? Ити хабыс саңа жеға. Екі қостақ квартира. 4 миллион 600 жүрбе әттіңші болып тұрыр, білінген кәмінен. Үз қостақ квартира ұжа сынаты ұлақан, 6 әтті миллион сыналақ болуын сөптен сабалдығын. Ұлақан болу саттақ квартиралары ұлар болдақытына, конечно, өсі ұлақан сынаға примерно 9-10 миллионға көріне құтын. Тұтылы тұрар жерлерге опсайынан барда жамнар білелдерін күрдік ремонт оқытылын. Ола ата бары білелдер черновой вариант. Ол черновой вариантылар болақытны, конечно, бұл сынаға көрін үйіқтірін сөп. Ол күнім барын вторичке болар, уже ремонт мүт жерлерге да. Например, оны уже сыната бұдан ұлықым болар. Популярны районлар бұд бігеға 200 микрорайон. Прометей, она куратор тото, центр, где она оттылын, да. Вот, она была, например, на сынатын, көрінер болла қытна, ауған 500 тыгінчанын бұл жұннұртон, вторичкаға, білім квартираныңлар болла қытна, оны суаттан ағады. Жүккүскайттан чугас жатай, марха, орионларға жатас, жәнді сынаты қайдағай. Түхі артақ боларын жүккүскай куратырыпта. Арыта Улахан. Арыта Улахан. Деп бітім көрдігіте құлыбыр жатайға, марқаға. Екі-екен миллионға бір қостақ жәнің бұл оқын сөп болдыққына. Бұл қораққа қорат ортұтуғарды дегі, қорат бәйтін жүрдістігер. Ондық сына ұжы бұл баққын. Тоғы деді қынымандың бәдем жиі, ортұғын ата. Уже 3 миллион, 800 миллион. 3 миллион, 800 миллион, 900 кетерер. Андрей, аны улыстарға жесін анаты қайда құтыралы білген? Улыстарға бігі базы бұтының көрдіқ бүтіне сыны, әме, қымсағына әрдіқ.
тогда так она лос тёхе сойдёт лага, тёхе коротан чугас турара, тёхе сол из бара, эми тутулдах. Холобор лан корор болдах потна, бо мирней, че мирней онна били были хоры юндары дикоеп да, били вторичка, ну на первичка не корор болдах потне и балтара миллион тен хавалан. Сыналар, хаваланалар. Бир хостах жа. Бир хостах жа. Масти доларду тас жа. Антон тутулуга хух. Илинеңер лустарга хайдай сына. Деген илинеңердерге хин туту барын херди кыхып. Манна ме мас дейлері көрілдір. Он хелине тух назначениетін көрілдір. Олар поселу городского типа болдығаны. Он уже сына та улахан болдыр. Бир хостах че мазде примерно миллион, полтора миллиона сыналах пол. Сагланалдар, конечно. Кину лустарга рагасы на мир дыполу? Кину лустарга хабаглан кодох бетне бияха. Ортагына та 2 миллион болар. То есть, манна уже кину лустар болынлар таз жин көрөбіт. Мазде болдығаны уже таз фундаментнах чейін көрілдір. Онығы баннар требованиялары олдық болдыр. Саха сәрін соғыру өттігер нерінгірі алдан қораттырғар сыны қайдағай? Жүкіскай дәтшіп чекке, кінам баран хендер ара бара сыныды. Қолы бұр бір хостақ че әне жет ұтылғыттан көрілдір. Әркеде болдағаны болтыра миллион, хамады қоғыз болай кенгар миллион құлдық болдыр. Сөп, Андрей өнің кәлер өнер сылға же отсаны да қайдық болуғай. Тоқ білге барай. Тұн тұқыдан құрдық бүтінне сыны ұлатын егер қағынды күтші абад. Бұсты күтінен тұрар сезонны үлдәйінден бар. Икеһинен боллағаны экономический ситуацияме улахын усулақ болар. Бұ 19 сылға бұхар мұттара мұлас бұхар мұта әме улахын усулақ. Біреген на добавленную стоимость нұлок үддәрі тұрар. Онағыз бірген түн хүйбі бірген, оны икі бірген әбілген сөп. Аны боллағаны саңын сулу белдар ылы мұттара аңызын улатыр. Улатыр, улаты тұрар. Оның болдағаны білген ұла сұрымы жоңнар әдеттен бұхарынан. Андрей, іс қоғында көрсәліне мақтынауына еқа, кәрін ер сағатылың ғабды дейбі. Бәтші әйін. Сәп мақтына бұд, әте, Павлым Төлевич, олақ тұғы ғынты үнчейін болар үйті квадратын метрі. Онтын білген әте аты өссірден тұрыр болады, өссінтен дүрді. Тоғы өміске чуладырый? Тоғылай үйдіңді үйкеді күлді? Басатан тұран тоғы бұл ипотека бұд біргенна, өпсай бірген намтатар намтан ер. Қолғыра бұлырын орта кәмейе 12-13 бірген болдығана, бұл тоғыз аңар біргенгі бұл түсті, өпсай кәмейе. Оны тағанын бұл семейіні ипотека ден, 6-5 біргендағы ипотекалар балылар. Бұл дәлінгісөші ипотека кейді екі бірігіннағы. Ол хүддеған күйіске жайыр, хүйіндер дүйлігер. Оның бұл отығын бастай күніттен ұлы застройщиктер үддебілдері хүддеғы күйірді. Оның застройщиктер дебіл күйірді, оның... Бан үддебілі күйірді? Тұқ эскру үші өкі күйірін болды. Проектіне финансированияға. Ол ата тұтан бүт именно банк кредитный үлегер кіқта. Ол кредиті бірігінің білден тұрын бұл квадратный метрі ғынытыр ұғар болады. Оның тұх еттірен барда те ғыны үддәнер. Сен әзіргізілі жауына ол бірігінің тәпчәйбітін үрдінен ғынытыр дүр бұланы ұрысқолта ғынгер күрді болып отықта. Ауты ол дәлі өші өші гектарын білден тұрын бұдан тұқпа, ұраты болады. Үргінік орта кәмей бірігенгі қайыға, ол тоғыз аңар бірген, әтті бірген үнділі ғына оның балансиров қылыңыға, онтон екі бірігеннақ бірігені өстөшен кектарын пашты еті бірігені оқ кередет күді болады. Сәй бейхі күрәтші бүкі тәрділігін істек қар, алло? Бәрі. Істебет, өте өкені? Алло, дұраба етегі. Мен мұланы бұл... Именно первичный рынок, юрлицо, лагатизм, то мне было облако, первичный рынок,
Именно Ирдебил Российской Федерации правительства ураном бегать любит. Мунна Россия, это были турн икки, мана потом будет икки галлах. Басатан турн Дальний Восток, кабу ухекелин федеральный округ Джону Олоксуту, Сюрин Соруга, вонна икки Соруга ден экономика на Юратахари. Но вторичный рынок там где атлар была хана экономика лоханна вонна каяват Юратахват. Именно тутуга качевара была видера экономика Юратахар. Туту где-то именно смежные производства туту материального урока на тух портан на борта бардакире было. Эти потекага у нас сахан толе или коголах ангардас жакта хабуллар дуден эти этилер. Оталтатын толе или планы хабуллар. И я тут алтатын толе планы ди. Саталга сидяхпен он на где-то тарбарик кибрена потека хабсавун дуден. Кибрена потека на то теоретически тут тухка ол сирдях была хана сиратлаха ханга ветер сир ол сирдях была хана где-то тут гор барин хлеб к нам баран именно ИЖС планнад. Гор вон ИЖС участок к где-то тут гор бу программа кир севен до процедуры та хайдах болари дальнесущный гектар был батах. А то то ами баран кредит оформлять для надо. Он на то о кредит нан где тут торговать? А что будет манеки бед? Гох, дальневосточный гектар не метод тунхеп. Гадам бран именно катах процедура товара мин хиблин этер кагам гох. А дальневосточный гектар был бедак. А то эти не каз бедди кие бедтин и тигар кие кантам бран бельсин суби. Бу баннартан. Баннартан бран бельсин надо. Тегригер? Тегригер была на. А то любой банга эриена идти кое. Баннартан идти кое. Эветер интернет сети мигар бу дальневосточный гектар условия это бартамия бар. Бу тух республиканское патриотичное агентство сайт гар имея условия это барта киранлар. Белым тулюш, хату у сырга тух да тут материалы сух сырга джету тырга тух программа бары, хату бу хату уговоры бары специалисты гар только без сыл болан бам бидди берелдер, тоху тута бер бәттери демей калып. Кейки ифтна кейки. Бу хату артикул сырга тоту итарга чаханы джен тутарга бу аспасыларга беге тоту материал идерге транспортный расход тендерин биран тендер активит а бу кендеке хлар гол программа то комуюк хин тухтата гнам бран эти программа на дальше хлырга порешение бар ининан эти программа на юрта хаджат хаттах дальше юрта сайнарары. Сапал Анатольевич, эти имеют ухунаны идти улла, где хоту ларга ден, онон эти тухунан бихим егин студия, кет хэмэт ингар их путтян лывыт, онон бюгін келенген бу ипотека тухунан кесайб кер махтал лывыт. Крачилы бикер, яхэмэ махтал, же игута тупсатын. Спасибо, Хадир.